Внимание! Пожарная тревога! Срочно покиньте помещение! Внимание! Пожарная тревога! Срочно покиньте помещение!